guys, to once again welcome back to my channel. To aji tu ase moikhan ULB election laga moikhan counting din ase. To apni khan video te sai thakibi aru apni khan ke moi update di thakibo kinika hua na ase, kinika hua ase, aru ward kiman ta ward te kuntu party jitise, kuntu ki ase, etu khan update dibo. Apni khan video te sai thakibi aru notun manu ase koile like kuribi, share kuribi aru subscribe kuri dibi kona etu apni khan laga modot lobole mon hua nai, etu bi share kuri di ase. To let's enjoy kuribi apni khan. Hello, hi guys, to etu ase moikhan la colony laga candidate, tai jiti na ulaise, tai la naam tu ase Merilung Sepe. To tai ke manu welcome kuribole colony laga society khan enika ahina ase, women society, youth force, tai khan enika tai ke welcome kuribole ahina sob manu tai ke welcome kuri ase. To biswas ase na, Nagaland bitor te enika candidate enika select kurina ulabole Isor morom pra enika ulala ase koina sob manu ke janai dia. Aru biswas ase Nagaland bitor te enika sob manu bi bhal kam kuribo karne ekta selected candidate ulabo koina etu bi biswas hoina apni khan ke khobor ekta pass kuri di ase. Aru etu almost etu Peren town laga candidate ase. To etu Peren town te ward number 8 laga candidate ase, Belekui Colony Hospital laga junction laga ase. To tai ke enika colony khan, youth khan sob tai ke welcome kurina tai ke kunba jaga alag alag te pra bi welcome kurina tai ke rukhi na enika thaki ase. To sob manu ke etu khobor patai dibo kona etu ekta information dia laga. To I hope biswas ase. To tai bi ekta bhal ekta leader selected kurina ula nisna tai la kam bi pura bhal hobo kona etu bi biswas kurina sob manu ke share kuri dia. Hello, hi guys, to finally counting khotom hoise, counting khotom hoina moikhan already town laga bitor te ULB election dia te candidate, NDPP candidate, seven candidate ulaise aro independent candidate duita ulaise Peren town laga bitor te. To I hope sob manu bi candidate khan ulai na thaka khan bi tai khan nijor nijor laga jaga te biswas kuri na hali dia nisna tai khan bi kam kuribo koina biswas ase. To apni khan karne moi phale Peren town YouTuber KE Pame para apni khan ke sob manu. To guys, itu ase moikhan colony Belukui ward number 8 la candidate tai jiti na ahise, ahi na moikhan sob manu pra tai ke drop kuri na ghor tak te pongchaise. To tate moikhan women aro youth khan pra tai ke mili na ghor te pongchaise. To guys, itu bar la leader to young bi ase aro youth bi ase, strongly ase. To biswas ase sob manu pra bi Isor laga morom kuri na itu bar to moikhan candidate ekta young ke select kurina ulaise koina biswas ase. To sob manu bi itu video aji apni khan karne kinika lagise, to bhal lagise koile to like kuribi, share kuribi aro comments kuri dibi aro Peren town YouTuber KE Pame laga channel te. To sob manu ke thank you, all the best aro thank you, tata, bye bye and Jai Hind, Vande Mataram. आ जाए मौत अब हुआ कामयाब, ना बचा किसी का खौफ अब। शोहरत पाली मैंने, दौलत पाली, पापा की छाती चौड़ी, के सामने टिकेगा कौन?